nos avions se croiseront peut-être dans le ciel. Climat doux, possession, arbre frais. Je ne sais plus très bien l'épaule, ni la bonne direction à suivre, ni la route à prendre pour toucher ta peau. J'aimerais te dire que nous allions d'école aujourd'hui, demain peut-être. Un jour, qui sait, moi j'en sais rien. Qu'il fera demain sur nos épaules nues pour que la pluie coule un peu sur nos visages, nos mains, nos belles coïncidences. Moi j'en sais rien. Notre arbre est au milieu des autres arbres qui attendent dans la cour. Nos avions d'école, c'est tout ce que je sais pour aller plus loin, pour aller. Je ferme les yeux, je compte jusqu'à 1000. Nous avions d'école, nous avions d'école, et ainsi voilà, dans le tonnerre et dans le bruit, dans le vent, dans la grêle et dans le corps. Je vous souhaite à tous un très joli dimanche quand même, avec des fleurs et des poèmes, et ainsi voilà, je pense à toi. Je t'écris sur un morceau de bois, sur ma peau, avec mes ongles, avec mon sang. Regarde un peu dans le ciel comme c'est bleu. Je suis ton fils, rien, personne. Et nos avions d'école, et nos avions d'école sont là, dans la cour, pour apprendre la vie. Bon dimanche, moi, je vais écrire des poèmes toute l'après-midi pour fermer les yeux, pour attendre qu'un nouvel avion à l'école, dans le ciel et dans mon sang, dans ma piste. Qu'est-ce que je n'aurais pas fait pour un peu d'amour, pour un peu d'amour, et ainsi ma vie. Climat doux, possession, arbre fruit. Nous avions l'école, peut-être au ciel. La bonne direction à prendre, la route à suivre pour toucher ta peau. J'aimerais te dire que nous avions d'école. Je ferme les yeux, je compte jusqu'à 1000. Et ainsi va à la vie. Je ferme les yeux, jusqu'à 1000, et ainsi va à la vie. L'intensité d'être c'est revenir au monde, d'écrire un peu, de relever la tête, de regarder le ciel tant qu'il y en a, bleu, puis brun, puis violet, quand tes doigts rentrent pour l'ouvrir en deux. Croissant de lune, ce soleil transparent pour que je te voie à toute heure de la journée et du soir. Si présent, je serai là, je te
chercher ce que tu viendras me dire à l'oreille. Les mots perdus, tous les je t'aime, les blessures qu'on cache dans des peintures, dans des dessins qui tiennent les murs à l'envers. Arroger le venin, le poison qu'on a sous les ongles pour se faire mal. Un peu en bas, il y a une lumière étrange qui fait mal aux yeux quand on écrit sur les murs sa raison d'être. Je veux sortir d'ici pour marcher, pour courir, pour jouer avec les ombres. Je te cherche dans des trains, à la plage quand la mer revient dessiner ses dunes, ses doutes pour que le ciel fasse sa route. Sur le bord tranchant d'un livre que je referme à la page shampoo, te dire à l'oreille que l'intensité d'être, c'est de revenir au monde comme une vague en plein milieu de nous, comme une musique pour chanter, pour ne pas mourir un peu. Et qu'importe mon nom et mon visage, ce qui importe, c'est de laisser quelque chose dans le cœur d'un homme, dans le corps d'une femme, pour construire des ponts quand tu seras peu moins fort. Est-ce que là pour ce sens-là, ça ira quand tu reviendras au monde pour avancer, courir, aimer. On prendra des trains. Du corps, il y a toutes ces blessures dans la lumière des phares et toutes ces ombres qu'on ne regarde plus en face par peur d'être un visage ou d'être un mensonge. Il y a cette peur que le silence nous dise un mot dans la nouvelle disposition des meubles. J'écris dans la poussière ton nom, la mort, petite sœur abîmée par le chaos des vagues. La poésie des murs me terrasse et me fascine. Elle renverse tout sur son passage. Et sur le sable, c'est encore pire. Bateau rouillé. Triste farandole. Nous n'avons plus que nos yeux pour pleurer. Épargne-moi le carnage. Et l'ombre, quand on marche mal dessiné, j'ai fait ce que j'ai pu.
tracé des traits dans les heures. J'ai construit une maison avec ce que j'ai trouvé, la matière molle de nos âmes. Mais la main sur le cœur, je crois encore en de belles aspérités. Les nuages, le ciel, la couleur noire, quand tu fermes les yeux pour toucher la vérité, celle qu'on donne, celle qu'on partage, celle parfois avec laquelle on prie pour toucher.